Seus lompius a sa de cincu bessida de Logos de Logu e torraus a atobiai su maistru, su professori Franciscu Casula e imparis a issu arrexonaus apitzus de su libru cosa sua Carlo Felice Tiranni Sabaudi chi est lompiu a prus de centu presentadas e si arrexonaus finas apitzus de sa rivolutzioni culturali chi at profetau me in is concas de is sardus. Bene agataus in TCS, deu seu Enrico Putzolu e custa est Logos de Logu. Bene agataus in Logos de Logu, seus torra in cumpangia, teneus s'onori mannu de de tenni torra de essi torra in cumpangia de Francesco Casula, Professori, maistru de istoria e finas scritori de librus importantis cumenti custu Carlo Felice I tiranni Sabaudi, chi dd'at iscritu giai de unu tres annus, chi no isbagliu, duos annus, e seus lompius a sa cuinta ristampa, est sa de duas editzioni. Ita ita parrit custa cust'andala, ita totu nd'eus corbau? Ma eo so cuntentu meda, a bolet narrer chi sa zente est interessà a s'istoria issoro. A eo fatto un'istoria chi non b'est in sos libros de iscola, est un'ispessia de controstoria a medas cosas de s'istoria sarda, mescamente de sos tempos de sos tirannos sabaudos, est istada cuada, eo nao frassificada, comunque mistificada. E duncas so sighinde a presentare su libru, che semus arribados a chentebattor presentadas, E s'importàntzia manna est chi s'editore ch'at atu chimbe ristampas est pro essire sa segunda editzione, unu pagu rinnovà, naramus. A b'est non solu una grafia unu pagu diversa, prus bella, ma a s'acabu b'est una postfatzione in ube benint riportados unos cantos giudìtzios pigados dae sas recensiones chi an atu pessonas de gabbale, ammento a Pino Aprile chi at iscritu una bella recensione, a Andrea Pubusa, a Enrico Lobina chi at iscritu in Il Fatto Quotidiano, a Tonino Bussu chi at iscritu in La Nuova Sardegna, Pietro Picciau in s'Unione Sarda, Federico Serda in La Nuova Sardegna, Claudia Zuncheddu in unu situ importante e àteros giudìtzios medas chi aparin per esèmpiu in Amazon de letores chi naran su chi pessan de custu libru e a mene faghet piaghere a sos prus nana est un'istòria chi nois non connoschiavamus e duncas racumandan a totus de lu comporare pro cussu, pro si àere un'idea prus zusta, prus vera de s'istòria sarda. Scieus, connosceus calincunu nùmeru de còpias chi eis bèndiu po torrai unu pagheddu s'idea de sa spèddia chi nd'eis bogau de de sa genti de connosci s'istòria cosa sua. E sun oramai mizas e mizas bèndias in sas edìcolas, ma eo personalmente nd'apo autografau milledughentas còpias, Bolet narrer, insomma, s'interessu pro s'istòria b'est. E ant bèndiu in edìcolas, ant bèndiu me in librerias, dd'at bèndia fustei e me in is presentadas, chi dd'arremonaus prus de centu, non acuntessit po dogna libru, specialmenti in d'una terra aundi biventis non funt aici medas. Bolit nai ca ddoi est unu disìgiu mannu de connosciri. Sa torrada de, ti ndi sciu, de iscolas o me in sa me in is lacanas de su turismu, ddoi funt personis, professionalidadis chi ant tentu un'interessu particulari cunforma a su chi si connoscit de su libru cosa sua. Intantu s'interessu particolari est da parte de sas guidas turisticas, chi m'ant pregontau propriu de presentare S'istòria de sos Savoias e duncas su libru in Aristanis. Ma interessu mannu b'est dae parte 'e sas iscolas. A eo non presento su libru solu in sos comunes, in sas biddas, ando a sas iscolas, mescamente a sos liceos, de Casteddu, de Tàtari, de àteras biddas. E benin dughentos, dughentoschimbanta dischentes, una trintina, barantina de professores cada borta chi lu presento e puru issos abarran ispantaos e acabau sa presentatzione mi naran, Professò, ma eo custas cosas no las apo letas in nisciunu libru, poite s'iscola non. nos insegnat s'unidade de Italia, sos sabaudos chi an fatu bene in Sardinna e nos an nau chi custos sun istaos tirannos, a comintzare dae Carlo Felice, ma puru Umberto Primo e puru Vittorio Emanuele Terzo. Mai non nos an nau cun craresa su chi est sutzediu in sos dughentosbintises annos de dominiu sabaudu. Ite est acuntessende? Ite at mòviu calincuna cosa in sa in s'opinioni pùblica, in su sentidu populari e in su consideru finas de sa toponomàstica chi ci teneus? Ite est acuntessendi? Ecco, in medas biddas mi sunt mandande messàgios, sunt comintzande a discùtere de mudare sa toponomàstica. Pròpiu eris m'est arribada una nova dae Mamujada chi sa Giunta Comunale at detzisu de pònnere imbetzes de i fratelli Cairoli in una via Franciscu Cilocco. Custu po mene est una soddisfatzione manna, ma puru in àteras biddas sunt discutende in su Cussizu Comunale, in sa Giunta, de bìdere si est possìbile a che mòere sos tirannos sabaudos. Est una cosa dificile, ca sa zente tenet pregiudìtzios, sos sìndigos timen, non sempre sun corazudas, corazudos, medas bortas sun conìllios, però s'importante chi comintzamus nessi a a criare custa cussèntzia nova. In Casteddu fiat nàscia sa chistioni de sa stàtua de Càrolu Felice. Est nàscia prima cussa o prima su libru de apitzus de Tiranni Sabaudi? Duncas est sutzèdiu goi, chi Giuseppe Melis, professore in s'Universidade Casteddu, insegnat marketing del turismo, at organizadu un'atòbiu in suta pròpiu de s'istàtua, su bintioto de aprile de como duos annos faghet. E ponende s'esigèntzia de ambiare cust'istàtua, de che l'ispostare pròpria, e amus organizadu unu unu sòtziu, Spostiamo la statua di Carlo Felice. A pustis de custa initziativa eo apo comintzadu a pessare de iscrìere unu libru supra Carlo Felice. Poi pessande ite pesso, apo nau, poite no iscriimus unu libru supra Carlo Felice e totu sos tirannos sabaudos. E mi so postu, ses meses mi che so tancau in domo, in sas bibliotecas, in sos archivios e apo iscritu su libru. S'editore mi telefonat, s'editore meu, cun chie apo publicadu ateros libros, Paolo Cossu, de Grafica del Parteolla, e mi narat, Francè, Tocat de iscrìere unu libru supra Carlo Felice e sos tirannos sabaudos. L'apo narau, ch'est belle prontu. In unu mese mi che l'at publicau. E est issiu a Nadale de su de su duamizaeseighi e duncas semus pagu prus de duos annos. Si dd'est abetau unu sucessu aici mannu de de custu libru? No, e assolutamente. Eo libros nd'apo iscritu medas, bintisete, bindighi in sardu e doghi in italianu. Apo iscritu sa literatura sarda, Letteratura e civiltà della Sardegna, duos volumes. Apo postu prus de degh'annos, però rispettu a custu libru mancat sonnu sas bendidas. Ah, in Sardinna si bendet pagu, sos libros sardos benden galu prus pagu e duncas pro mene custa cosa est una cosa maravizosa, non mi non mi l'avio ispettau mai. Volet narrere chi b'est propriu famini Nan in Casteddu de connoschere s'istoria sarda, ma mescamente s'urtima istoria. A depo ammentare chi su prus mannu istoricu de sa Sardinna Sabauda, Girolamo Sotgiu, at iscritu, La presenza dei Savoia in Sardegna ha ritardato il nostro sviluppo di quasi cinquant'anni. Cioè nois si semus goi in Sardinna, male postos, lu depimus a sa presèntzia de custos tirannos sabaudos. Cali funt is signus prus ladinus, prus crarus de de sustentu de su populu sardu cunforma a s'economia mondiale? Cando s'est obertu cun sa crisi de sa pastoria, po esempiu, ca ant parau cun fortza sa is acuntessidas insoru. Ma est una storia chi tenit is arrexinis bellas stugiadas in s'istoria de sa Sardigna etotu. Fustei est fillu de pastori. Duncas sos Savoias ch'an mortu non solu sa cultura, sa limba, ma s'economia. Cun sa legge delle chiudende. Ch'an mortu sos pastores, an criau de morrer de bochire sos pastores e sos massajos. A nois teniavamus un'economia comunitaria, no non fiamus riccos, però non bi 'ut sa sa famine, non bi 'ut s'arretratezza. Custos, cun sa legge delle chiudende, an criau da un'ala possidentes e parassitas e dae s'ater'ala zente morta de gana. Profitamus finas po presentai su traballu chi eus cuncordau in paris e s'at a agiurai in custa missioni de ispainai sa cultura sarda, sa storia sarda in Logos de Logu, chi est It'est su contu, ita eus cuncordau, si ddu feus contai de fustei etotu. Amus cuncordau 20 letziones, naramus piticas, mini letziones de chimbe-ses minutos supra s'istòria de sa Sardinna, dae sa tzivilidade nuràgica fintzas a oe, 'olande atraversu sos giudicaos, sos aragonesos, eccètera eccètera. Finas amus postu in particolare evidentza, naramus, sos sabaudos, sos ùrtimos dughentosbintises annos, pro tènnere un'idea de ite est istada s'istòria. Naturalmente s'istòria mea est totu bida dae su puntu de vista de unu sardu, non de unu de 'oras, e duncas eo apòmpio, abbàido sos sardos cun simpatia, però narande sas cosas zustas e sas cosas veras. Cali mèdius serbint po ispainai, po fai cumprendi, po po donai cuscièntzia a sa genti in Sardigna? Podint profetai custus, sa televisioni, internet, chi est viagendi informatzionis meda me in is ùrtimus tempus? Est importante sa televisione, sunt importantes sos giornales, però po contu meu sa cosa prus importante est in totu sas biddas a nos aunire, a discùtere, a nos cunfruntare, a namus a fàghere in modu chi sa popolatzione partècipet, a sa cosa prus importante est pròpriu chi sa zente comintzet a partecipare, a discùtere, a si bìere, si nono su giornale andat bene, però una letura individuale e a mene interessat prus su cunfrontu tra sa zente chi potzat discùtere tra issos e a pònnere preguntas, a a rispòndere. Difatis eo cada borta chi presento su libru non mi limito a lu presentare, a fàghere una letzione de istòria, cherzo ischire acabada sa sa presentatzione ite nde pessan issos e duncas eo irbeto curiosidades. Sa cultura si fràvigat paris, non b'est cuddu chi sa cultura la dat e unu ascurtat e la ricevit, sa cultura si si costruisce, eo custa cosa la 'io puru in iscola, cun sos dischentes, non pensate chi qui siete qui per ascoltare io per insegnare, depimus paris Paris tra nois discùtere e bìere ite nde podet essire. Is giòvunus, cumenti biri is giòvunus e scientis oindi, cumenti s'incarant su benidori e cumenti s'incarant su benidori cun s'assetiu de su sardu, unu sardu chi bivit in sa Sardigna. Là, ante eo so andadu a sas iscolas e sigo a andare, sun interessados meda, però m'acato chi oe s'iscola No allegat de sa Sardinna. Sa Sardinna, s'istòria, sa literatura, sa limba in iscola non b'est. A s'iscola sarda, o menzus s'iscola italiana in Sardinna, eo apo iscritu in un'artìculu chi at publicadu s'Unione Sarda, est rivolta a un alunno che non c'è. Est un'iscola astratta, non c'intrat nudda cun s'ambiente, cun sa cultura, cun sa vida de sos sardos, s'iscola nostra non c'intrat. Imbetzes oje totu sos pedagogistas prus mannos naran chi s'iscola depet essere ligada, ligada sensu strictu, in senso stretto, a s'ambiente de sos zòvanos, mescamente sas primas iscolas, sas iscolas maternas, elementares, a si nono sos pitzinnos colan dae un'ambiente a un'àteru chi non c'intrat nudda e fintzas a livello psicològico tenent dannos, tenent disacatos. Deu penso ca oindiri is piciocheddos crescendi chi est giustu chi crescant multilingue, prus ndi connoscint mellus est, però ddoi est sempri una mirada monolitica, o sceti s'italianu o sceti s'inglesu, su sardu est sempri postu a banda e a mei parrit ca imoi is giovunus crescint cun s'idea prus facili a su disterru, biendi ca non ddoi est nudda a in giru de issus, pensant in inglesu e si bint giai in Londra. Certu. Tocat a narrer chi s'Italia est abarrau oramai s'urtimu istadu monolingue. Oramai in totu su mundu, totu sos istados prus modernos, prus ricos, prus democràticos, sunt multilingue. Nois tenimus galu custa tontesa de pessare e de allegare solu in italianu. Tocat imbetzes a comintzare a allegare in sa limba materna, in sardu, in italianu e totu sas limbas de cultura de s'Europa e de su mundu. A su bilinguismu, multilinguismu est una richesa. Nois tenimus galu una tontesa in conca, unu machine. Parla italiano, altrimenti parla italiano e non parlare dialetto altrimenti non impari l'italiano e le altre lingue. Est una tontesa, est su contrariu. Si unu est bilingue, b'est istada un'istudiosa, b'est un'istudiosa de origine sarda, insegnat in Edimburgo, Antonella Sorace, chi narat Su pitzocu, su pitzinnu bilingue, trilingue, plurilingue est prus abbistu, no est prus intelligente, però est prus abbistu, a in conca tenet prus mundos, non tenet solu prus limbas, a ca in segus de cada limba b'est un'istoria, b'est unu mundu, b'est una tzivilidade e sigomente 'olat da una limba a s'àtera, 'olat da unu mundu a s'àteru e duncas sa mente diventat, namus, prus dùtile. Custa est sa cosa de ai cumprèndere a chie galu pessat chi sa limba sarda siat un'ostàculu pro imparare sas àteras matèrias, est imbetzes una possibilidade in prus. Su professori deu dda torru gràtzias po essi torrau òspite de Logos de Logu e cumenti augùriu ddu potzu nai atrus centus, duxentus, milla presentadas de Carlo Felice Tirani Sabaudi po si salvai s'istòria e po si salvai sa cuscèntzia. Gràtzias a bois. Bonu sero a totus, su contu de oe pertocat sa nàschida de sa limba sarda. Dae pagu tempus apo letu in unu lìberu unu sciollòriu, unu machine mannu. Su sardu, pro custu libru, fiat unu dialetto italiano, unu dialetto chi benit dae s'italianu. E deo m'apo naradu, ma comente podet èssere chi su sardu benit dae s'italianu si su sardu naschit nessi dughentos annos a innantis de sa limba italiana? A sa limba italiana nois l'ischimus, naschit cun s'iscola siciliana in su milledughentossimbanta, cun Dante e Petrarca in su milletreghentos. Imbetzes documentos de sa limba sarda nois los tenimus giai da su mille, su primu documentu est de su millesetantachimbe e est unu documentu in sardu campidanesu. Una donatzione de su re giudice Torchitorio de Casteddu a s'arcipìscamu de Casteddu etotu. Chimb'annos a pustis, su milleotanta, tenimus su primu documentu in sardu logudoresu, si narat Privilegio Logudorese. A pustis canc'annu arriban àteros documentos in sardo arborense e in sardo gadduresu. Duncas, intro su millechentu nois tenimus in documentos sas printzipales variantes sardas. No solu, su sardu diventat limba ufitziale de sos rennos sardos giudicales, ogi naramus limba cancelleresca, limba utilizada a comintzare dae sos condaghes, fiant registros de sos abates de sos cunventos importantes de sa Sardinna in sardu. O campidanesu o arborense o logudoresu. Ma peri cando su sardu no est prus limba ufitziale ca sos giudicados che sunt derrutos, in sardu no solu si sighit a faeddare, quindi su sardu no solu est impreadu in s'oralidade, ma puru sos iscritores. Sighin a iscrìere. Nd'ammento cancunu, sos prus mannos. In su millebatoghentos tenimus Antonio Canu, un'arcipìscamu de Tàtari,. Chi iscriet una bella òpera, unu poema de duamiza 'e versos in sardu logudoresu. Est unu poema religiosu, eclesiàsticu, naramus, ma non b'est de si maravizare, ca sa zente chi ischiat lèghere e iscrìere, sa zente naramus istudià, Fian mescamente sos preìderos e duncas sun issos chi iscrien in sardu. S'òpera de Canu allegat de sos màrtires Januàriu, Proto e Gavino. E sighit cust'òpera un'àteru iscritore mannu, prus a innantis, in milleses, Araolla, chi cumpretat s'òpera, l'arrichit, l'organizat bene in unu sardu galu prus bellu, prus elegante. E prima de Araolla tenimus àteros duos iscritores mannos in sardu. Unu iscriet in prosa. Est pagu connotu, a s'òpera sua est istà interrà e l'amus pubricà addiritura batoentos annos a pustis, issu l'iscriet in su millesescentos e benit pubricà in su millenovientonovantasete dae una domita imprentadora de Nùgoro Papiros, s'òpera est de Gian Matteo Garipa. Est un'orgolesu chi fiat retore preìderu in Baunei e Triei e iscriet Legendàriu de sos màrtires e de sas vìrgines de Gesù Cristu. Est un'òpera devotzionale, però s'importu mannu est de cust'òpera est pro su chi narat intantu in sa prefatzione. Narat, Totu sas natziones istampan Sos libros issoro in sa limba naturale, oje namus nadia o materna, puru sos sardos depen istampare sos libros issoro in sa limba nadia. O, semus in su chimbichentos-sescentos, una positzione modernissima. E ammento galu un'àteru chi at iscritu puru si pagu in sardu, Sigismondo Arquer. Iat iscritu sa pregadoria de Pater Noster, Pater Noster in latinu, poi in catalanu e in sardu. No at iscritu imbetzes in castiglianu, chi fut sa limba ufitziale, no at iscritu in italianu, issu connoschiat bene, aviat atu s'universidade in Pisa e in Siena, l'at iscrita in sardu e nois tenimus su Babbu Nostru e sa prima versione est propriu de custu intelletuale mannu, Sigismondo Arquer, chi est mortu brusiau in Toledo, in sa piatza printzipale de Toledo, acusau de essere ereticu. E totu custu intervistai e preguntai e intendi genti e atobiai m'at cansau, imui intendu un'afinament' anima, ddoi est sghinzu. Deo mi ponzo a cosinare. Malloreddu, Malloreddu, cumpagna sa campidanesa. Moi seu seghendi is tallarius. Saludi, tzia Cesarina, ita Oh, ciao, eh, dai, si andat ainnanti. Seghendi, seghendi, ita seus aprontendi oi? Funt Tallarius, tallarius. Sempri pasta de zingua. Zingua, custa est fata de oixeddu puru. Quindi zingua, acua, ou e sali. S'arrivella 'e ou o s'ou totu interu? Totu interu, totu interu, non ndi bogant. Tallarius e tagliatelle, si. E ddis fadiant sempri pintadas, invece cussas chi bendint funt segadas a goteddu, però non si segant a goteddu. Però cun sa serrita. Si. Ddas fadiant custa puru o cun bagna o o casu e pibiri, cumenti narat, nant imui cacio e pepe. Dda poniant in d'una in d'una canna e dda fadiant asciugai. Ah, in sa canna. Si, opuru in su in su tuturu puru. Asciutai finas a? Atra dì a mengiau, atra dì a prandi, dda fadiant a merì, opuru po cenai dda fadiant a mengiau. Dda poniant in duas cadiras, in dus scanis. Eia. Parrit ca ca ci ses. E cantu cantu depus stentai aici? Est una porixedda. Ita ita podeus sciri apitzus de de tallarinus? Scieus nudda de custu nomini? No, tallarinus poita fiant finixeddus, tallarineddus, misanieddus, e no funt grussus. Beni, imoi chi sa pingiara est buddendi mi parit ca ci ddus ghetaus. Mi parit ca est giai ora diaderus. Gràtzias a tzia Cesarina, si bieus a sa chinta. Deu bollat. Deu bollat.